When it is Friday, gaputi kaado nga kwa nga naubraan inububraan tayo kanap-napanan tayo ket sa pela ini Thursday ket bakasyon so awan tinamit ko katakwada namit ko inayabak ida for an emergency meeting kapo kadating nga disease ket at least aket nahanak unay nga dati naagasan dati pangambakon nga amo ket nakakarkaro dati nga disease ngam say at least aket ti pakapektaran na kayo dagiti lang gaputa nakapsot iti immune system da. So iti narami iti ili tayo nga sosona nagsuspend ni Mayor kadagiti face-to-face classes iti last week ket agresyum da ton Monday ton bigat except kadagiti daycare children dagiti pupils tayo iti daycare ken dagitay infected nga students sa dala makastrek madali sa medical certificate na nga gapukan ni MHO. So digi sa iti kinasarirak digi sa punong barangays kasi nasuspend nga face to face nga makita mo't yan ta lang yan ta kalkalsada nagwawarang madigubing iso nga kunak po nga kapitan, kita nyo madigili tanod yun. Puti kayo mga kapitan. Ang serbina nga nasuspend iti klase da, ang serbina nga na-isolate da, no, agwawarang-warang damit dita. So, adap iniyabak pa iti PNP, tatlon ma-instruction da pa nga hantay mo mabaling at tiliwan da gito bing at tao mati paglintagan tayo nga mabaling tayo nga tiliwan nga mabalinte nga lain ida, then we call the attention of their parents nga may dalain dagiti anak da. Okay. Vice Mayor, iti biyang iti Municipal Health Office tayo kasano kasagana detoy kanado ka din dagiti na po nagpapa-check up gapo karete nga hand, foot and mouth disease apo bise. Dati report iti September 5, 76 ti cases ti infected. And then hindi nagmi-meeting kami at in Bagada ding 106 so agpang pangatong talaga ngem adamet digiti digiti naglaingen. So titi pasamak tatakit digiti infected talagang itultuloy da pelaeng no talagang adapelang digiti rashes da iti ima saka patong ken di ada fever da handa pelang asumsumrek ng iti eskwela. So digi iti nagsasaritaan mi tapnon haang dati tanang waras di dati nga decision iti ilitay nga susuna. Okay, kaya nasawan apo bise 106 cases karatilaong nga bulan ti Setyembre apo bise Mayor? Manipo di January aging nga nakadati nga September. Okay. Ako na ko na mabuhi sa Mayor nga agsublin dagiti estudyante ti pagadalan inton biga to face adan sa ti ti preventive measure para gusar iti face mask na para gusar tanto pa ti alcohol na po bise Mayor. Well, require ko yan ti eskwela nga masapol nga ag face mask da ken dati frequent hand washing yata iso ti preventive measures kan agusar na iti alcohol. So dagizay lang iti kasapulan. Dinamag ko iti SDRRM office da no ada pundo da ket kunada nga awan so makigtutak ta ang gayam nga kasla barangay ang kasla munisipyo nga adda 5% DRRM fund zay. So kini daw iti NDRRM office kani Mr. John Ray Loyola nga we provide them alcohol can face mask mabalbaling may kan tapdon at least matulungan tayo digiti eskwela para kadati prevention iti dati hand, foot, mouth disease. Karamang kumapay bat dita patong tayo sugayan ti pagrasesan ima saka ken patong iso pagkitaan da. Okay, lastly apo Vice Mayor, balakad mo karay di Solsonias, karay di Kailian tayo tapno ti kastak ket tagtalinaed nga haanon nga ngumato pay iti kaso dati hand, foot and mouth disease iti ilit tayo apo Vice Mayor.
Well, apong kakailan iti nga susona, kitantay kan nga nalaing di anak tayo, na-isolate da, hanyo kan di palpalubos nga rumwarda. Et numan handang infected, no baka no rumwarda, isuma iti paka-infectionan da. So, kada kayo apong hanlang nga kada iti ubing ti paka-applyan na deto, no di kada tayo pa glalalo pa kada iti babakit kada lalakay, nga nakapsot ti immune system na. So, patay lang, vitamin C, frequent hand washing, and the use of alcohol and face mask. Ito lang iti may isang dati pang preventive measures tayo, tatnon maiwasan tayo dito nga sakit, kan tatnon bumaban iti cases tayo iti ilang asulson.